9 Aralık 1999 VA Linux 30 dolardan halka arz edildi ve aynı gün tam %698 yükselerek 239 dolardan kapandı. 13 Kasım 1998 TheGlobe.com 9 dolardan işlem görmeye başladı, günü %606 artışla 63 dolarda kapattı. 4 Mayıs 1999 eToys 20 dolardan halka arz edildi ve ilk gününde %320 değer kazanarak 84 dolara ulaştı. Çılgınlığın sonu yoktu. Herkes borsacı olmuştu. Herkes çılgınlar gibi kazanıyordu. Sonra bir gün balon patladı. Bu bölümümüzde Amerikan borsalarında yaşanan dotcom balonunun nasıl başladığını, zamanla nasıl bir balona dönüştüğünü ve en sonunda nasıl patladığını birlikte inceleyeceğiz. Bu tarihi süreci adım adım incelerken yaşananlardan çıkarabileceğimiz önemli derslere de birlikte göz atacağız. İyi seyirler. 1993 yılı başlarında internet halka yeni açılmaya başlamıştı. Amerika Birleşik Devletleri nüfusunun yalnızca %2'si, yani yaklaşık 5 milyon kişi internete erişim sağlayabiliyordu. 1990'ların ortasına kadar internet halk için çok da pratik bir araç değildi. Ancak Mosaic gibi tarayıcıların ve Netscape gibi şirketlerin büyümesiyle internet kullanımı hızla yaygınlaştı. Özellikle Mosaic tarayıcısının sunduğu kullanım kolaylığı sayesinde tarayıcının piyasaya sürüldüğü ay web trafiği %1000 oranında arttı. Bu gelişme ABD'li girişimcilerin de gözünden kaçmadı. Üstelik 1970'lerden beri en düşük seviyelerde seyreden faiz oranları yeni girişimler başlatmayı ve şirket kurmayı son derece kolay hale getirmişti. İşte dotcom şirketlerinin doğuşu tam olarak böyle başladı. Yaklaşan balonun ilk kıvılcımı ise Netscape'ten gelmişti. 1995'in ortalarında Mosaic'e rakip olarak geliştirilen Netscape Navigator tarayıcısı daha hızlı ve kullanıcı dostu bir alternatif ürün olarak piyasaya çıktı. 9 Ağustos 1995'te halka arz edilen Netscape ilk işlem gününde yoğun talep gördü. 28 dolardan başlayan hisseler gün sonunda 75 dolara kadar yükseldi. Şirket henüz kar etmiyor olmasına rağmen piyasa değeri 2,9 milyar dolara kadar ulaşmıştı. Bu durum yatırımcılara bir sinyal verdi. Karlılık artık önemsizdi. Önemli olan büyüme potansiyeliydi. Yatırımcılar geleceğe oynuyordu. Girişimciler de bunu fark etmişti. Adının sonuna .com ekleyen ne düzgün bir geliri ne de iş modeli olan pek çok şirket hızla borsaya açılmaya başladı. Girişim sermayesi fonları internete dair her türlü fikri fonlamaya başladı. 1995-2000 yılları arasında binlerce internet şirketi kuruldu ve çoğu halka arz edildi. Ancak bu şirketlerin yaklaşık %80'i 2000 sonrasında tamamen yok olacaktı. Bu arz çılgınlığı borsa endekslerine ve dev şirketlere de büyük bir sıçrama etkisi yaptı. Bugün hala işlem gören Cisco, Mart 1995'te 2 dolar 23 sent iken Mart 2000'e kadar %3399 yükselerek 82 dolara kadar çıkmıştı. Aynı dönemde Microsoft hisseleri %800 artmış, 1997'de halka arz olan Amazon ise 3 yıl içinde yaklaşık %8300 değer kazanmıştı. 1999'a gelindiğinde Nasdaq endeksi 2'ye katlanmıştı. Ancak aynı dönemde olumsuz sinyaller de artmaya başladı. Fed'in faiz artırımı sinyalleri, Japonya'nın resesyona gireceği söylentileri piyasada yayılıyordu. Yatırımcılar gerçeklerle yüzleşmeye başladı. Kâr etmeyen, içi boş şirketlerin peş peşe çıkan yolsuzluk ve yönetim skandalları ile birlikte çöküş başlamıştı. Yüz milyonlarca dolar değer biçilen birçok şirket adım adım sıfıra doğru gitti. 2001'de resesyona giren ABD ekonomisine Nasdaq endeksi 2003'e kadar 4816 puandan yaklaşık %83'lük bir düşüş yaşayarak 795 puana geriledi. Bu süreçte 415 binden fazla IT çalışanı işini kaybetti. Nasdaq'ın kendini toparlaması ise tam 15 yıl sürdü. Peki balonun fitilini ateşleyen Netscape'e ne oldu? Şirket halka arzdan sadece bir hafta sonra Microsoft'un geliştirdiği Internet Explorer ile karşı karşıya kaldı ve sonunda Netscape tahtını kaybetti. Finans dünyasında yaşanan trajediler genellikle çabuk unutulur. Ama bu trajedilerin nedenlerini ve sonuçlarını incelemek, gelecekte yaşanabilecek benzer krizlere karşı önlem almamız açısından son derece değerlidir. Eğer siz de borsa tarihindeki büyük olayları, şirket analizlerini ve yatırım dünyasına dair ders niteliğindeki içerikleri kaçırmak istemiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenerek daha fazla kişiye ulaşmamı da sağlayabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.